Arkadaşlar kapalı çarşı Zincirli Han'ın içerisindeyim. Zincirli Han bu yandan sarkan su zincirlerinden dolayı isminin verildiği düşünülen bir han. Burada bir sürü zanaatkar mallarını yapmaya, üretmeye çalışıyorlar. Üst katta dükkanlar, alt katta da satış yerleri var. Hemen merdivenden çıkınca bir hat levhası karşılıyor. O hat levhası çok güzel. Size onu göstereyim. Ehli sanat, sanat ehli gıpta etmez kimsenin ikbaline. Malı Karun'a değişmez, sayinin mahsulüne yazıyor. Yani diyor ki kendi yaptığı mahsulüne Karun malı versen de değişmez diyor. Gayet manidar.